Ntar gua gaji gua bagaimana? Oh, gaji lu tenang, ntar gua sesuaikan dengan UMR yang ada. Iya, ya. Jadi di sini kan ada tuh BPJS. BPJS. Udah diganti. Lah, dari dulu gua ngomong BPJS. Iya, ntar lu dapat. Bang, ini berapa nih nawarin ini, Bang? Bang. Gara-gara dia. Lah ini Kang Cepot. Ah, gimana ke kuncen mah? Nguncengin meti. Wah, gue siapa pakai ditanggap begitu begitu. Udah, lu sekarang mau nggak? Kalau emang lu mau, diem-diem di sini. Nungguin gua. Lu jadi resepsionis, gua jadi kiai. Ya udah siap-siap aja Kang. Kalau emang begitu lu maunya mah. Cuman kan begini, gua jadi resepsionis, lu kiai apa lu? Boro-boro orang gua mau tafakur. Seenggaknya kan gua sebagai kiai, gua harus muridan. Kita kalau seumpama orang sakit gudik datang kemari nyembur sama gua, iya kalau manjur, kalau kagak, lah gua malu deh. Masa orang sakit gudik ke rumah kiai kagak manjur? Gua perlu tafakur dulu seenggaknya biar 2-3 kali balik mah ya. Aduh. Udah dah. Sono kalau mau tafakur, bagian gue yang jagain di sini. Nah, begitu ya. Ini pusaka, nanti lu antar ke dalam ya. Ke dalam mana? Kantor. Kantor kentut. Ya. Ya. Hah? Lu mau jadi tukang parkir, Seth? Oh, lu mau jadi ini apa? Super api itu yang kalau ada di Alfa. Ya, super parking apa? Ya nggak apa-apa, Seth. Yang penting ongkos itu lu dapat 2.000, gua 2.000. Ya, lu sisanya, ya. Iya, cocok lah. Wah, itu kebanyakan. Gila. Seth, ini gua ngomong-ngomong, gua sekarang abang gua jadi kiai, Seth. Iya. Alhamdulillah sih. Gua simpan dulu nih pusaka. Iya. Hah? Iya kata kuan. Ini mah kita gadein juga bisa. Aduh. Taruh mana, Kak?